Bonjour et bienvenue dans une nouvelle leçon qui vise la lecture, unité 3, semaine 2, page 79. Bon, nous avons ici le titre, c'est Comment fonctionne la télévision. Dis papa, comment ça marche la télé? Eh bien, tu appuies sur le bouton. Oui, mais les images, elles viennent d'où? Elles viennent des studios de télévision. D'accord, mais comment elles vont du studio à la maison? Réfléchis un peu. En fait, elles voyageaient dans l'air. C'est bizarre. Alors pourquoi on ne les voit pas? C'est magique? Pas du tout. Ce n'est pas plus magique que le téléphone. Alors, c'est quelqu'un qui l'a inventé, la télé? Oui, comme on a inventé le téléphone. Qui a inventé la télé? Écoute, je ne sais plus. On va chercher ensemble dans une encyclopédie. Bon, ici, عندنا واحد la bande dessinée اللي هما رسوم متحركة et nous avons deux personnages. عندنا جوج ديال الشخصيات. الشخصية الأولى هو الأب والشخصية الثانية هي الابنة. هنا كنسولو أولا الابنة كتسول على comment fonctionne la télévision أو كيف يشتغل التلفاز. أول bulle de discussion اللي هما دوك الدواور كيتسموا لي بول دو ديسكسيون. كتهضر الفتاة هي الاولى كتقول دي بابا كومون سا مارش لا تيلي؟ قل لي يا ابي كيف يشتغل التلفاز. الاب ديالها كيجاوبها كيقول لها اي بيان تو ابي سور لو بوتون، كتضغطي على هاد الزر. كتجاوبو كتقول ليه وي مي لي زيماج ils viennent d'où؟ كلي ولكن هاد الصور اللي كنشوفو في التلفاز منين جايين؟ كيجاوبها الاب كيقول لها ils viennent des studios de télévision، يعني انهم كيجيو من الاستوديوهات ديال التلفاز الخاصه بالتلفازه. كتعاود الابنه كتسول كتقول لها داكور مي كومون ils vont du studio à la maison؟ هاد ليه مزيان ولكن منين كيفاش كيجيو من الاستوديو وكيوصلونا حتى للدار؟ كيجاوبها الاب كيقول لها réfléchis un peu. En fait, elles voyageaient dans l'air. يعني فكري شوية راه كيجيو مسافرين عبر الهواء. كتقول ليه الابنة سي بيزار، يعني هنا استغربات هذا غريب. وكتقول ليه alors pourquoi on ne les voit pas؟ يعني كيفاش كيسافروا في الهواء وحنا ما كنشوفوش هاد الصور في الهواء؟ سي ماجيك، واش هادشي سحري؟ كيجاوبها الاب كيقول لها pas du tout. Ce n'est pas plus magique que le téléphone. كيقول لها لا ماشي سحري ولا ماشي سحري الدرجة هذيك الدرجة، لأن حتى الهاتف كيخدم بنفس الطريقة. كتعاود تسولو كتقول ليه alors c'est quelqu'un qui l'a inventé la télé؟ يعني واش شي واحد هو اللي اخترع هذا التلفاز؟ كيجاوبها الاب كيقول لها وي نعم comme on a inventé le téléphone، يعني كما اخترعنا الهاتف اخترعنا حتى لو تيليفون باردون التلفاز اللي هو لا تيليفزيون. كتعاود تسول كتقول ليه كي انفونتي لا تيلي، يعني من اخترع التلفاز؟ وكيجاوبها الاب كيقول لها ايكوت جو نو سي بلو، اسمعي انا راه ما كنعرفش. on va chercher ensemble dans une encyclopédie. حنا غنقلبو مجموعين في واحد الموسوعة باش نتعرفو انا وياك شكون اللي اخترع الهاتف، باردون شكون اللي اخترع لا تيليفزيون ايوا اللي هي التلفاز. On passe maintenant à genre et schéma vocabulaire. Nous avons studio. Studio c'est un nom masculin, lieu où l'on prépare les spectacles. يعني شنو كنعنيو بالاستوديو؟ ولا الاستوديو هو واحد لو نون ماسكولين، واحد الاسم مذكر، هو لو ليو où l'on prépare les spectacles، هو المكان اللي كنقوموا فيه بإعداد العروض. باش كنقول سي بيزار، سي étrange، سي فانتاستيك، ce n'est pas ordinaire. باش كنقول سي بيزار شنو كنعنيو به سي étrange، يعني شي حاجه غير عاديه. سي فانتاستيك شي حاجه فانتاستيك كنقولوا رائعه. ce n'est pas ordinaire يعني شيء غير عادي. C'est magique, c'est surnaturel ou bien irréel.
اش كنقول ماجيك شنو كنعني بها surnaturel يعني خارق للطبيعة irréel غير حقيقي. Bon, on passe maintenant pour répondre aux questions de j'observe et je découvre. جاوبوا على الأسئلة ديال la rubrique ديال j'observe et je découvre. La première question, combien y a-t-il de vignettes dans cette planche de bande dessinée? يعني فاش كنقول لي vignettes هما دوك التربيعات. إذن il y a 6 vignettes dans cette bande dessinée. Bon, il y a 6 ولا 6 ديال les vignettes dans cette bande dessinée. La deuxième question, quel est le titre de cette bande dessinée? ما هو عنوان هاد الرسوم المتحركة? Le titre de cette bande dessinée, c'est comment fonctionne la télévision. العنوان ديال هاد la bande dessinée هي كيف يشتغل التلفاز. Comment fonctionne la télévision. La troisième question, quels sont les personnages représentés par les vignettes? ما هي الشخصيات المبينة في هاد la bande dessinée في هاد الرسوم المتحركة. Les personnages de cette bande dessinée sont le papa et sa fille. الشخصيات المذكورة في هاد la bande dessinée ولا المتواجدة في هاد la bande dessinée هما الأب والابنة ديالو. La dernière question, à ton avis, de quoi ces personnages parlent-ils? يعني في نظرك هاد الشخصيات على ايش كيهضروا؟ Bien sûr, c'est une hypothèse غير فرضية غنفترضوا que le papa et sa fille vont parler peut-être d'un film ou de la télévision. يعني الأب والابنة ديالو يقدر ممكن أنهم غادي يتكلموا على شي فيلم أو على التلفاز عامة. إذا نمروا je comprends. La première question, que veut savoir la petite fille? يعني ماذا تريد الفتاة الصغيرة أن تعرف? Bon, la fillette ou bien la petite fille veut savoir comment la télévision fonctionne. هاد الفتاة الصغيرة تريد أن تعرف كيف يشتغل التلفاز. La deuxième question, où les images sont-elles préparées? Comment arrivent-ils à l'écran? يعني أين نقوم بإعداد هذه الصور التي نراها على التلفاز وكيف تصل إلى شاشات التلفاز؟ الجواب غادي يكون les images sont préparées dans des studios de télévision et elles voyagent dans l'air. يعني هاد الصور كنقوم بالإعداد ديالها في استوديوهات التلفزة وكتجينا عبر الهواء bien sûr انطلاقا من الأقمار الاصطناعية. Troisième question, dans quelle bulle la fille s'exclame-t-il et pourquoi? Bien sûr, la fille s'exclame dans la 4e vignette. نشرح على السؤال الأول. Dans quelle bulle la fille s'exclame يعني في أين bulle de discussion هادوك اللي كيكونوا فيهم دوك التدويرات اللي كيكون فيهم الكلام اللي كيتقال هما اللي كيتسموهم لي بول وهادوك التربيعات كيتسموا لي فينيت. بون في أين bulle la fille s'exclame-t-il et pourquoi في أين bulle de discussion هاد البنت تعجبات وعلاش تعجبات. Bien sûr, la fillette s'exclame dans la 4e vignette. ما نقدروش نحددوا لي بول غنحددوا احسن لي فينيت يعني في ديك التربيعه الرابعه هي فاش تعجبات هاد الفتاه فاش قالت لباها سي بيزار. كنشوفوا هاد سي بيزار كتسالي بان بوين ديكسكلاماسيون c'est-à-dire c'est une phrase exclamative. Pourquoi علاش؟ parce qu'elle a su que les images voyagent par l'air لانها سمعت الاب ديالها كيقول لها بلي الصور كتسافر عبر الهواء باش توصل لشاشة التلفاز. La 4e question, d'où viennent les images? منين كتجينا هاد les images؟ بحال كنعاودوا السؤال تاني. Bien sûr, les images viennent des studios de télévision. هاد les images اللي كنشوفوا في شاشة التلفاز هاد الصور منين كتجي من استوديوهات التلفازة.